A piques de rematar o 2024, a alcaldesa de Marín fai balance da xestión municipal. Para María Ramallo foi un ano tranquilo e de estabilidade no seo do goberno, que remata cos orzamentos pro 2025 aprobados. Destacou os investimentos realizados, como a ampliación das beirarrúas da avenida de Ourense ou a humanización da rúa Concepción Arenal. Justamente este año fue un año bastante revolucionado en Marín con respecto a las obras, ¿no? Que han coincidido en el tiempo siembras de proyectos que se habían hecho tanto en la Administración del Estado, en la Administración de la Xunta y la ejecución de los fondos que hace el Concello a través de los planes distintos de la Diputación, ¿no? Tamén se referiu Ramallo aos importantes avances rexistrados na obra do novo auditorio, que terá capacidade para 550 butacas. Actualmente están a analizarse a conexión eléctrica do edificio e a dotación de mobiliario. Os traballos avanzan, dixo a alcaldesa, segundo o previsto. Creemos que podríamos estar en condiciones el próximo verano de poder tener el edificio prácticamente terminado. Luego también hay que darle contenido, hay que darle actividad, hay que darle programación. Yo ya voy avanzando, no toda puede ser gratuita, pues, pero como en este auditorio y como en todos los auditorios del entorno, y por lo tanto, bueno, tenemos muchas ganas de tener un espacio. Na axenda do ano que vén están tamén a recuperación da dársena de Chalanas, que se dedicará a usos náutico-deportivos, e o impulso do carril bici polo litoral. Ademais, Ramallo asegurou que seguirán a estudar as posibilidades para construír un parque soterrado no centro de Marín, en concreto na contorna do parque Eguren. Buscar alguna posibilidad de aportar dinero, bien a través de alguna subvención, bien a través de alguna ayuda de la Xunta, bien buscando alguna que pueda aportar a los costes que cuesta hacer esa construcción. Nosotros el estudio que tenemos es que resultaría, bueno, pues más o menos equilibrado hacer un parking, como ya lo planteamos en alguna ocasión, de dos sótanos, con el arreglo de toda la urbanización de la parte de arriba, para que siga teniendo el fin que tiene el actual Parque Eguren. Tamén previsiblemente pro 2025 quedará a celebración do acto oficial de nomeamento da princesa Leonor como filla predilecta de Marín. Non hai data fixada, aínda que podería celebrarse durante as festas do Carme, no mes de xullo.